bo sa, sa ang le bo bono hodi. Sai ang le bo ta hodi. Kok sana nangya. Nono e nok bwrai bwrai khe khangkha. O bini huk soktani danga bo bwrai khlai se phaikha, ang khlai, chwng chini nokni borok khlai, okra chakra joto, habago ara khui tongo, wnglai se rok khlai borok lai tongo, bo ho phaimani siya, wnglai chwng bo o jang danga phaimani nukhuya, chwng bo siya. Aboni bagwi olo se thung thung thang thang khana tama naikhoba o khai se paila hano. Tabo mungsa mariya, tabo naikho. Je bwsangni ri kangsa. Hingke nogo tama tama manwi rok tong, tama tama. Manwi rang tongo, rang 1.5 lakh tongo. Mane chwng mairung thairung mai rok hati bati khlai chanani bagwi chwng.